This one na thing wey dey make my heart dey vex me very badly. You understand? Dey make my heart dey vex me very badly. I wan address one brother dem wey dey ground zero wey dey hold stick. I dey ask am say this so, bro, why e be say this so we no fit mo respect the thing wey dey inside o. Mo respect the thing wey dey inside. Me, I overvalue una life. I overvalue una safety and security. But e dey like say some of una no value am. E dey like say some of una no care. E dey like say some of una no even give a damn about anything. You understand? We no dey face La République, we no dey face Ekelebe na face and face. We no dey face Ekelebe na face and face because we no get the renge dem, we no get the enough Bible dem. We no get enough material dem for face Ekelebe face and face. Na why now we dey do na TikTok. We dey do na TikTok. Na TikTok we dey do am no pa. I dey beg una. Why e be say you know very well say this so you be boy wey hold stick, you stand gym for down. Then for evening, you dress you, you sape, eh? You sape you because na Christmas or na New Year. You sape you, then you go for bar for quarter, go sidon for there dey drink. Ekelebe dem come ambush you, dem come put you hand. Dem come put you hand go bole with you because dem don dey see you. Why you do that kind of thing? Why you do that kind of thing? So, ma tell you something. So you just say even me, wey I come stand for here talk, I dey live that kind of life. I no trust people again wey dey dey for my corner. I no trust them again dey for my corner. You know why? Because I know who wey I be. And I know who wey I be. You get for take your safety and your security first. I dey pass the message for all my brother dem. I dey hear some kind of information for ground zero wey e no fine. I want to say, me you know. Say we dey do na wetin dem call am say guerrilla, guerrilla, guerrilla. You know that one now. Na TikTok we dey do am. We no dey fight, we no dey follow Ekelebe na face and face. Where my brother? Your safety and your security first. This one I come talk particularly na for my brother dem wey dey hold stick for ground zero, wey dey go for bar go drink. You go follow nga dem. You go for nightclub. My brother, my brother, why would you do the kind of thing now? Why would you do the kind of thing? We no dey do the kind of thing for the kind of time now. E no correct. E no correct. We don, how many? How come e be say Ekelebe come chop you so? Eh? You know who dem wey you dey go drink with am? Who tell you say dem no know say you be Amba? Who tell you say dem no know say you be Amba? Who tell you say dem no know? I dey beg you, una no begin do the kind of thing dem again. Una no do the kind of thing dem again. E no fine for we. E no fine. E no good. Your safety. I don tell una say you need to must dey alive. Before you dey alive, you need to put some boundaries dem. Put some boundaries dem, pa. Eh? Una fit decide say, okay, una wan go buy charge. You understand? Una fit go buy charge. Una decide say, okay, some day go dey, una sidon charge small. Na normal thing. But una need for accept the reality wey dey inside. I don tell you say the only way we go succeed, the only way we go continue for dey match fire na say we get for accept the thing wey dey inside. Accept the thing wey dey inside. If you no be able for accept am, then you get problem. You understand? Problem go follow you someday. You no fit comot dey go bar, say you dey go drink for bar, or you dey comot go stand for road, you dey make video, you dey show your face. E no dey happen so, no, bro. E no dey happen so. Una remember say this una be don dey make video dey show una face now. The Ekelebe dem get all that video dem. Dem get all una picture dem. You go sidon for bar dey drink. You go sidon for some achomo place wey dey sell pop and beans, wey for some small restaurant for quarter. You say, "Mami, give me beer," or "Give me one cup mbo for there." Dem give you mbo, you dey drink. Ekelebe come pick you for hand. I beg una, I beg una. Una begin check sense, no? I dey beg una. No, we don lost our brother dem wey na because of negligence. Negligence. Ekelebe, all we know very well say, even una face Ekelebe face and face, una go move dem for game. You understand? Una go move dem for game. Una no begin make the kind of error dem. You know very well say even Ekelebe dey swa. Ekelebe dey fear for go sidon for that place drink because he know say una too go come chop it. Then you too, you go sidon there, Ekelebe come chop you. Why you no dey wan understand no? I dey beg una, una understand the thing no. Why you no dey wan understand? I dey beg una, my brother wey, my sister wey una hold stick for ground zero. No dey go for nightclub. No dey go for bar. No dey go for public place. You go sidon for there for do wetin. No dey go for there. If you need for go for any of such places, I know say some of una dey una like for waka for town, for check town. That one na time you dey service. You dey go for town for go check information. Na time you dey service. No be say you go for town, you don wash, you wash, you dey fine, you dress well. You go sidon for some place, you dey drink, some bar, you dey drink. Or you go for nightclub, or you go find some guy. You go for guy, you go find guy. You no know who you be. You no know who you be. If you no know who you be, know say people dem know who you be. People dem know who you be. Una get for stop this thing, e no good, e no good, e no good. Na thing I wan tell una today. Na thing I wan tell you this particular time. So I dey beg you, any man wey dey watch this video, share am for our brother dem. Share am, make e reach all our brother and sister dem. You understand, no? Make some man tell dem say e dey so, make dem be very careful. If dem dey joke with who wey dem be, make dem know say people dem know who wey dem be. For village, for quarter, for any place wey you dey, dem know who you be. No dey go nightclub, no dey go bar, no dey go say you wan go drink mimbo for some place, go find some guy. For wetin? For wetin? I dey beg you. Una know say time wey dey so no be easy time. If you wan go, when you go, dem chop you, you fall. You no fall na for battlefield. Eh? You no fall na for show. You no fall na for show. I dey beg una. Please, please, please. I dey beg. Ma talk country talk. My name na Fabiano Yeko. I dey come back.